Mynediad fascwlaidd ar gyfer haemodialysis yn y cartref. Mwyn I chi gael haemodialysis, HD, rhaid I ni gael mynediad ar eich llif gwaed i'ch cysylltu ar periannau dialysis. Gelwir hyn yn fynediad fascwlaidd. Mae mynediad fascwlaidd yn golygu mynediad ag bibell waed. Mae 3 gwahanol fath ar gyfer dialysis, sef fistula AV, impiad neu grafft AV, a catheter haemodialysis. AV yw'r ridweli wythiennol, sef y cyswllt rhwng ridweli a gwythien. Caeth fistula ei wneud wrth I lawfeddyg gysylltu gwythien a ridweli yn ei fraich yn ystod llawdriniaeth fach. Mae fistula yn gadael mwy o waed I lifo i'r wythien ac yn cryfhau'r wythien fel y gall 1 neu 2 nodwydd fynd ynddi ar gyfer dialysis yn reolaidd. Mae gan fwyafrwydd o bobl sy'n cael HD gartref fistula, gan mai hwn yw'r math gorau o fynediad fascwlaidd hir dymor ar gyfer dialysis. Gall gwaed lifo'n gyflymach o fistula na mathau eraill o fynediad fascwlaidd, felly caiff mwy o waed ei lanhau yn ystod dialysis. Ond, ni all bawb sy'n cael HD gartref cael fistula. Os yw gwythiennau eich braich yn rhy fach, gall llawfeddyg osod gwythien artificial, sef grafft yn eich braich. Os bydd angen dialysis arnoch ar frys, neu os na allwch gael fistula neu grafft, gallu rhoi tiwb hyblyg o'r enw catheter haemodialysis neu llinell I fewn I wythien fawr, gan amlaf yn agos i'r galon. Dim ond am gyfnod byr dymor y caiff catheter ei ddefnyddio fel arfer, gan y gall niweidio'r pibellau gwaed, neu gall gael niwed neu flocio ei hunan, neu gario heintiau. Ond, peidiwch y phoeni, fe allwch chi cael haemodialysis yn y cartref os oes gennych llinell. Os oes gennych fistula, bydd y tîm HD gartref yn dangos sut I roi'r nodwyddau dialysis I mewn i'ch fistula. Mae hyn yn swnio'n frawychus, ond mae'n ddigon syml i'w ddysgu. Dywed mwyafrwydd o bobl fod yn well ganddynt osod y nodwyddau I hunain. Mae llawer o bobl sy'n cael HD gartref yn gosod nodwyddau di-ddyn arbennig I mewn i'w fistula ei hunain. Gelwir y dechneg hon yn dechneg twll botwm. Caiff y nodwyddau di-ddyn ei gosod yn yr un mannau yn y fistula bob tro. Mae'n debyg I gael twll yn y glist. Mae nodwyddau di-ddyn yn cadw mynediad hanfodol at pibellau gwaed yn hirach. Mae pobl yn dweud bod y dechneg twll botwm yn eithaf hawdd ac mae'n brifo'n llai na'r nodwyddau miniog a ddefnyddir fel arfer ar gyfer dialysis mewn uned dialysis. Gan ddibynnu ar y math o beiriant dialysis, mae rai pobl yn cael HD gartref gydag 1 nodwydd ac eraill yn defnyddio 2 nodwydd. Mae gofalu am eich fistula grafft neu catheter HD yn bwysig iawn. Fel arfer, gelwir hyn yn llinell fywyd. I sicrhau bod eich fistula neu grafft yn gweithio'n dda, dylech olchi eich braich bob dydd a chyn pob triniaeth dialysis. Ni ddylech wisgo oriawr na ddillad tin dros y fistula neu'r grafft. Ni ddylech defnyddio braich y fistula neu grafft ar gyfer prawf pwysau gwaed neu samplau gwaed. Os oes gennych fistula, dylech wirio'r pwls neu'r dirgryniad pob dydd. Mae'r dirgryniad yn digwydd yn normal oherwydd llif y gwaed drwy'r fistula. Rydych yn llai tebygol o gael broblemau gyda fistula o'i gymharu â grafft neu catheter HD, ond gall problemau ddigwydd. Dylech wybod sut mae'ch fistula yn edrych pan mae'n iach, ac os oes gennych problemau, fel arwyddion o heintiau fel poen, cochni neu chwyddo, neu os mae'r fistula yn teimlo'n boeth, cleisio neu weidi o'ch fistula, os nad yw'ch fistula yn dirgrynu neu'n suo mwyach, os yw'ch bysedd yn oer neu'n boenus neu'n cosi. Dylech ddweud wrth eich nyrs neu'ch meddyg dialysis ar unwaith. Os oes gennych catheter HD, mae'n bwysig cadw'r ardal o gwmpas y catheter yn lan, edrych am arwyddion o haint, osgoi gwlychu'r catheter a newid y gorchydd yn reolaidd fel yr argymhellir gan y tîm arenau. Mae ymarfer corff yn dda i'ch iechyd. Os gallwch wneud hynny, gall y ffisiotherapiaidd arenol eich cynhori ar sut I ymarfer yn ddiogel gyda'ch mynediad fascwlaidd. Bydd eich tîm HD, nyrs dialysis a nyrs mynediad fascwlaidd arbenigol yn eich cefnogi yn ystod eich hyfforddiant, wrth eich trosglwyddo y ddialysis gartref a trwy gydol eich triniaeth. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am yr wybodaeth yn y fideo hwn, neu os hoffech ddysgu ragor, siaradwch â'ch tîm arenol neu ewch i'n gwefan.